Lava nắm lên. Việt Nam em lái. Còn biến. Lava. お客様にあらかじめご搭乗時刻のご案内を申し上げます。キャセイパシフィック航空503便 CX503 便香港お待たせいたしました。グループ2番のお客様ご案内開始です。
Schließe ich mich dem freundlichen Willkommen unserer Cockpit-Kollegen an. Mein Name ist Ellen Trommel. Zusammen mit Kimberly Schröder sind wir das verantwortliche Börse-Team auf Ihrem heutigen Flug nach München. ミュンヘン空港到着の30分ほど前に再び操縦士より着陸に関しての詳しい情報をご案内いたします。それでは出発まで今しばらくお待ちください。本日の客室総責任者海国機また副責任者地付けセールマイヤー並びに乗務一同に代わりご挨拶申し上げます。この飛行機はまもなく出発いたします。本日ミュンヘン発の飛行所要時間は離陸後約14時間と20分を
空港周辺の天候は曇り、霧がかかっておりまして、気温は摂氏マイナス3度との報告が入っております。操縦室はこれより着陸に向けての準備に入りますので、こちらのご案内をもちまして、Ladies and gentlemen, as we are doing a low visibility approach with almost no visibility and have to rely on our systems very much this time, I would look to advise you that you have to check if your mobile phones and your mobile devices are in flight mode or totally switched off. Thank you very much. Or Dawson Park.